Dwi am ddechrau fo cwestiwn dy Geraint. Mae'n siŵr bod chdi wedi clywed am gapel yr enw Maes y Neuadd. Mae'n debyg. Mi glywys sôn yn waith meddwl. Mi glywys sôn amdano fo. Do. Ia, dwi'n digwydd bod yn aelod mewn capel o'r enw Maes y Neuadd. Reit. Yn anarferol, nid y tabernacl na bethal na dim byd felly ydy'r enw o Maes Neuadd. Enw'r ffarm ydy Maes Neuadd sydd dros y ffordd i'r capel presennol. A mae'r ffarm yn dal yna. A wedyn yn fanno dechreuodd yr achos, a maen nhw'n dweud bod yr achos yn mynd yn ôl i 1794. Mae rhyw flynyddoedd fatha 1810 neu 1812, da ni wedi bod yn ei arddel fel dechrau'r achos yn 1810 a adeiladu'r capel yn 1812. Ond y stori'n y dechrau. Fe a Sydney Roberts, merch Maes Neuadd, i'r ysgol i Gaernarfon. A mi oedd hi'n mynd ar y Silia i gapel Pen Dre, ac oedd John Gruffydd, y weinidog y fanno, a mi gath Sydney Roberts droedigaeth tra oedd hi yng Nghaernarfon. A pan ath i adra wedyn, mi ofynnodd i'w rhieni fysa John Gruffydd yn cael dod i bregethu ar aelwyd Maes y Neuadd. A mi gafodd, ac felly dechreuwyd yr achos, a maen nhw'n dweud, oedd y capel cyntaf wedi cael ei agor yn 1812 ar dir ffarm Maes Neuadd, a Bethlehem oedd enw'r capel hwnnw. O, reit. A wedyn, ond maen nhw'n dweud, o'na erthigol yn y dysgedydd yn dweud bod na addoli wedi bod ar yr aelwyd am 19 mlynedd cyn hynny felly de. A wedyn mi ddaru Sydney Roberts briodi hefo dyn o'r enw Owen Jones de. A wedyn dwi'n meddwl bod Owen Jones o Blwyd Deneio lle mae Pwllheli ffordd yna. A wedyn mi gyda nhw blant. A wedyn mi teulu Plas na'n Horon Llyn oedd pia y ffarm yn y cyfnod hwnnw, a mi gafon nhw godi capel yn y flwyddyn 1812. A wedyn y ddiweddarach wedyn, yn 1874, mi godwyd capel dros y ffordd a galw hwnnw Maes y Neuadd, a rhoid capel Bethlehem at wasanaeth yr eglwys Saesneg, o'na gymaint. O'na gymaint o Saeson wedi dod i weithio i'r gwaith i chwarael yr eil yn Rhefor, a wedyn o'na lot o bobl Saesneg. Wedyn mi gath y Saeson gapel Bethlehem. A wedyn y gweinidog cynta ddoth i Bethlehem o dyn o'r enw Owen Jones. A mi oedd Owen Jones yn dod o ochrau Colwyn ffordd. A mi ddoth o i Drefor o Ffestiniog, o Stiniog. Oedd o'n cadw ysgol yna. Chafodd o mwy ac oedd o'n pregethu, o chafodd o mwy o'r deinio yn Stiniog. Ond mi ddoth o i Drefor yn 1820. A wedyn, fi oedd acw am ryw 2 blynedd i gyd. Oedd o'n cael ei alw, fel pobl ysgwennu'n yn y cyfnod, oedd o'n bregethwr doniol, yn bregethwr dawnus felly de. A wedyn, be mae John Thomas a Thomas Rees yn dweud yn yr hanes yr eglwysi am Owen Jones, o tysa i ddichedd o, tysa i gymeriad o, y cyfatab i'w ddonia fo. Oedd o'n hiawdl fel pregethwr. Fysa na ddim byd, fysa na neb na dim yn sefyll o'i flaen. Ond yn anffodus, y ddiod oedd i wendid. A wedyn, oedd o i fyny ac i lawr ar y mater yna. A wedyn, mi ath o Drefor i Lanarch y Medd yn weinidog.
O fydd oedd ddim y fan o yn hir, mi ddoth o i Fangor wedyn o dan adan Dr Arthur Jones, a mi ddechreuodd bregethu wedyn yn Ebeneser, Bangor, a mynd tua 183 ffordd yn weinidog i Penlan ym Mwllheli. Ond rhy fath oedd y stori y fan o, a thoi lan uwchlyn, ac yn y diwedd, dwi'n meddwl bod o wedi troi at y bedyddwyr, a'i ddiwedd o, oedd o'n byw yn y de, a gweithio ar y ffordd fawr oedd o. A mae R.T. Jenkins yn dweud yn hanes cynulleidfa Hengapel Llanuwchlyn, yn dweud bod i flysia fo a'i chwant o a thiodydd meddwl yn afl o fodreithus. Felly oedd R.T. Jenkins, yr engriadau ni'n biti dros o, dweud y gwir, mae'n byw ar stori gondigri. Ond bod bobl bach, oedd i sopar yn y fod, ond na'n byd yn y cyfnod hwnnw nag oedd. O rywun yn stio, hwn ydy'r o. Do'n am help. Do'n am help, heddiw, sa ti'n dod gwranda, fedrwn ni'n neud, ond na'n byd yn yr adag honno. A dyna hanes y gweinidog cyntaf, de. Mynd yn ôl cyn y gweinidog, ta? Mae'n cnesu calon rhywun i glywed am ferch ifanc yn cael ei argyhoeddi yng Nghapel Pendrec yn Arfon, ac yn dod adra ac yn gofyn i'w rhieni gael ddod mewn gair, be oedd hi'n ofyn oedd gael ddod y dyn sy'n cyhoeddi'r efengil yma. Bo hynny wedi digwydd ar yr aelwyd. A nes ti dweud 19 mlynedd? 19 mlynedd, felly yn yr egno. Mae yna rhywbeth yn braf yn hynny, achos da ni wedi ysgaru yn mesur helaeth o'n Cristnogaeth o'n heilwydydd i'r capeli. Mae hynny wir. A da ni'n talu pris trwm iawn am hwnna gynnyn. Felly dweud bob amser yn cynhesu at straeon sydd yn mynd â ni nôl i gegina a ffermydd a sgiboria a tai allan a rhywbeth heblaw capeli yma sydd erbyn hyn yn siglo ni. Ond yr hen Owen Jones dre'n? Hen Owen Jones dre'n gredu. Ond Penny Helynt sef Penny Helynt, oedd. Dwi'n cymryd bod mae Syneuadd wedi galw gweinidog arall wedyn i trefn a beth allan. Do, mi alwyd gweinidog wedyn, ddoth o acw yn 1824. Jonathan Davies oedd i enw fo. A wedyn, un o lan y bri Sir Gaerfyrddin oedd Jonathan Davies. O, dyn o'r de. Dyn o'r de. Ac oedden nhw'n deud bod oedd un llygad iddo fo yn lot mwy na'r llall. Bod o'n ddyn. Felly oedden nhw'n deud. Oedd ynta yn bregethwr da ar ryw ddawn gynno fo i adrodd stori o'r Beibl, de. Dim rhyw stori amdano fo ei hun ar ei holidays ar rwla a di gweld hyn a llall ac arall. Stori o'r Beibl a darlunio heini yn fyw i bobl gyffredin oedd yn gwrando. Beth sydd yn dod i meddwl i gwybod hyn ydy, dyn yn dod o Sir Gaerfyrddin Llan y Bri i drefor Sir Gaernarfon. Drwch chi bod llawer iawn mwy gogleddol na gyda chi wedi bod yn refor. Ac wrth gwrs, yr holl ffys gaethon ni yn yr 20fed ganrif yn arbennig, nad o pobl y gogledd ddim yn deall pobl y south, oherwydd y gwahaniaeth o'r cenion. Ac eto, oedd y bobl yma, gweinidogion yma, yn dod ac yn ffitio i fewn yn y gymuned. Mi oedden. Ie, da ni'n ymrwystro fo ryw bethau dydan, a dim problem o gwbl. O gafodd o gyfnod hapus? Gafodd o mi gafodd gyfnod hapus am ryw hyd. Ond fel maen nhw'n deud yn y llyfrau, daeth cwmwl drosto. A wedyn, tro arall, cododd anghydwelediad rhyngddo a chymydog o amaethwr. Wel, y cymydog o amaethwr oedd John Owen Jones, Sean Owen, Maes Neuadd. Mab, yr mab Sydney ac Owen Jones.
oedd sefydlwyr yr achos. Ia, a hefyd, oedd John Owen Jones, oedd o hefyd, Sean Owen, oedd o'n frawd i dad J.H. Jones, Birkenhead, J.I. Bryson ers dalwm. Ia, hwnnw oedd sgwennu llyfrau ag ati. A wedyn, oedd Jonathan Davies yn byw yn Tyn y Gors ar y terfyn a Maes Neuadd. Right. A dyn, be nath Sean Owen a fynta, oedd partneru fo'i gilydd i brynu dipyn o yd gyn ffarmwrs yn y cylch. A mynd â fo i Gaernarfon i'w werthu, de. A dwi'n mynd efo cwch, wrth gwrs. O, reit, ie. Mynd efo cwch i Gaernarfon. I werthu'r yd, de. Cyrraedd Caernarfon, pris yr yd wedi gostwng, de. O, reit. A wedyn, dyma ni beth ni'n neud wan, de. Plan, de. Jonathan Davies mynd yn ei flaen efo'r yd am Fangor a Sean Owen ddod am adra, de. Dyna nath Jonathan Davies mynd efo'r llwy hyd am Fangor. Erbyn iddo fo gyrraedd Bangor, oedd pris yr yd wedi codi. Ond gweitha'r modd, be nath Jonathan Davies o dweud o Sean Owen bod nhw wedi, mi werthu am berydd sori amdano fo, de. A dyna fo. A dim i gadwodd o yr elw, hynny o elw o'na, de. A dyn, a sy'n ffagal wedyn, sy'n ffradach. A wedyn, dwi'n ni'n pa bryd doth y stori i'r amlwg, ond mi ddoth. A wedyn, mi gas Jonathan Davies i ddiarddal o'r weinidogaeth oedd hynny, rhyw 2 blynedd, 1824, 1827 oedd hi. A mi gath o'i ddiarddal o'r weinidogaeth. Ond mi gath o'i adfer wedyn, a mi fuodd yn pregethu. Ond fuodd o'n byw yn Tyn Gors, tan ddiwedd i oes. A mae wedi gladdu y mynwad eglwys Llanhiar, felly. Yndi. Ond a sy'n ddrwg iawn rhwng Sean Owen a dyn, oedd Sean Owen a'i chwaer o, Sydna oedd enw'r chwaer, o gen i hi enw barddol, Barddonnes Arfon, oedd hi enw hi. Ond dwi'n meddwl, oedd Sean Owen yn well bardd na hi, ond oedd o'r ddim ar glawr o be oedd o di sgwennu. A wedyn, oedd o sgwennu peth ofnadwy fatha, yn Hyn y Gors, mae hwn tŵr heibus ar ei bethau fel yna. Oedd ddim lles i'r achos, de. A wedyn, oedd Sean Owen, yr argraff dwi'n gael, oedd bod Sean Owen y ddyn blin, de. Mae ddyn pigog, de. Wedyn, mae J.H. yn sôn amdano fo yn ei gyfrol Moel y Stota, bod o wedi dod i Faes Neuadd a gweld, a dy fysa dewyrth medda fo. Tysa fo'n cael oedd o dros dwylath o ddyn, lle. Oedd o ddyn smart, oedd o'n mynd efo'i bladur ar ei gefn i weithio wrth y dydd i dorri yd a falle yn cynnian yn Sir Fôn, de. Oedd o'r rel boi yna, oedd am asgwrn diog yna fo, o gwbl. A tysa fo'n cael ei dwtio a'i gribo medda J.I. Tysa fo'n i gon twt, i ryddid eich galwyd oedd i adnod fawr o, de. Rhyddid barn, rhyddid dwybod, rhyddid i ddeud beth a'ch disio, rhyddid i wneud fel oedd a'ch disio, de. A wedyn, ia, mi sôn am Sean Owen, nath o gilio o'r capal. Dwi'n meddwl bod o wedi dod yn ôl yn aelod, de. Mae'n debyg bod o'n mynd yn achlysurol. Ond beth bynnag, oedd o yn ei hen ddyddiau. Dwi'n dweud tua 40 ac yn
sgwrs fel o pobl adeg o'n dal i ffarmio. Ie, wrth gwrs. Oedd o wedi cael cic gyr i'w fywch wrth i godroi. A wedyn oedd o wedi bod yn ei welu am tua 5 wsos, oedd wedi torri asan. A wedyn, ar o'r ysgol Sul, rhyw Sul, dyma na 2 ddiacon yn mynd i weld Sean Owen i drio i ddarbwyllo fo. Fysa syniad iddo fo ddod yn ôl i'r capel, ddod yn ôl i'r gorlan. A reit, dyma fynd. A wedyn wrth gwrs, efo dyn mor flin, sydd â chi'n dod at y mater, a dyn me ath y 2 a siarad am bob pwnc o dan hael a wedi diysbyddu bob pwnc. Dyma un ohonyn nhw'n ymwroli, a dyn fatha iar yn sengi ar farwr, fynd yn sidet. Wel, Sean Owen bach, mae'r arglwydd wedi bod yn dirio'n iawn, wrthoch chi. Da chi wedi cael codi eto yn eich hen ddyddiau, wedi cael cic mor hegar gyn y fywch. Mae'r arglwydd wedi bod yn hynod o rasol a charedig efo chi. Sam gwell i chi, sam yn syniad da i chi, ddod ato ni i'r capel cw i ddiolch iddo fo am eich arbad chi. Medda'r diacon. Mae'n siŵr bod o'n sychu'r chwys wedi cael cyfleu i negas. Dyma Sean Owen. Ni thrig o'r holl alluog mewn temlau o waith dwylo dynion. Mae'r arglwydd yn ddigon gostyngedig i ddod i fama ata i. A mae wedi bod yma lawer gwaith, a dwi'n mynd amad nad un well gyda fo. Ddod i fama, lle mae'r hent wedi dalu, nag i'ch capal chi a lwmp o ddolad yno. A dyna chi, sydd â chi'n delio efo dyn fel ydy. Ac o'n gyn J.H. o gynnu fo stori arall amdano fo, rhyw ddynas deud ffortiwn, yn mynd rownd y ffermydd fel oedden nhw yn y cyfnod. A dyn o Sean Owen wedi clywed achlys bod hon ar ei ffordd. Be o, ista rhyw setl. Piserad o ddŵr uwch ben y drws. A dyn llunin o'r pisar i'w ddŵr no yn ista ar y setl. A dyn, wrth gwrs, mi ddoth y ddynas deud ffortiwn. A wedyn, pan oedd hi yn sefyll yn y drws, be oedd Sean Owen yn ei plwc i'r llunin. A gath hi drochfad o. A dipyn o iaith wedyn, gyn Sean Owen. Ti'n dod i fan hyn i ddweud ffortiwn. Sydd ar sa'ch chi'n gwybod bod hyn yn mynd i ddigwydd i chdi. Yr hen ffolog gwirion i chdi. Sy'n gobeithio bod yr dŵr ma'n mynd i olchi dy hen groen bydyr. A dyna nhw. A fydd Sean Owen a Sydna farw yn y flwyddyn 1888. Yr un flwyddyn, un tua mis Mai a llall yn mis. A fyddai'n meddwl am hynna o hyd. Mi ddatblygodd yr achos dros y blynyddoedd. Godwyd Bethlem, mi ithbwyd at bobl Nan Horon wedyn, i ofyn o posib cael mwy o dir i godi capal mwy. Ond erbyn hynny, do'n posib i gael o. Mi gafwyd tir gyn ddynas o Sir Fôn dros y ffordd a fanna adeiladwyd y capal, ond y capal yn 1874 a mi godwyd hwnnw a codi capal wedyn yn 1918 i ddal mwy. Oedd y gwaith yn datblygu, oedd yna bobl yn dylifo. Erbyn hyn, mae rhywun yn teimlo fatha sa'r peth yn troi nôl, dydy. Yndi. Da ni yn festri ni, fel ti'n gwybod, rhyw ddwsin 15 o bobl. Ar lle'n dal lot mwy. A dda'i meddwl weithiau bod ni'n cael yn hel, bod ni'n cael yn troi yn hola. Da ni'n mynd mewn cil. Bod ni'n mynd mewn. O'n i'n dweud bod stori Sydna
ar y dechrau yn cnesu calon nhw. Na fo, ie. Ond mae'n amlwg fod y ddealltwriaeth yma bod Dyw, bod y gegin yn medru troi'n gapel. Yndi. Dal gyn sôn o'n, oedd yn union. Ar ôl y ffys i gyd. Be o'n i feddwl oedd, oedd y dechrau cynnas na. A da'n cael stori, 2 funudog yn wedyn, mae'r stori di oeri yn gyflym iawn. Ond dwi di nabod rhai o wynidogion diweddar. Yn union. Da ni wedi cael gweinidogion. Yn dofyd. Y nesaf ddoth ar ôl Jonathan Davies, oedd David Price, dewid i Norwig, am ryw gwta flwyddyn, na cwylau teulu Dyw, ar ôl y saint, mae'n gyda'r Iesu'n fyw, mawr yw ei braint, am ryw 19 mis fydd o. A wedyn, mi ddoth John Gruffydd am gyfnod byr, oedd o yn fab i'r John Gruffydd Pen Dre. A wedyn, ar ôl hwnnw, oedd hwnnw'n mynd o cwrtia 1834 felly, yr iddodd wedyn, oedd yn 1860, oedd Edward James, James Nevin, oedd nhw'n ei alw, a fi oedd James Nevin yn llywydd yr undeb, a fi oedd o acw am 12 mlynedd, dwi'n siŵr. Do. Ond mae'r stori yna mynd i barhau gyfn ni gyfle eto i gario ymlaen efo'r stori. Ond mae o'n dangos fel mae eglwysi medru mynd fyny lawr. Fyny i lawr. Yndi. Mae eisiau dyfal barhau drwy'r gwbl. Mae eisiau dyfal barhau. O gen i deulu ynglyn â'r achos yn tua 1831. Oedd hen daid i mi yn seinio galwad i James Nevin. Dwi'n ymhyfrydu'n hynny. Di hynny ddim yn gwneud ddim gwell na gwaith na pobl eraill na di. Sydd fod dim cysylltiad fel na o gwbl. Ac oedd mab y dyn yma na trinio galwad James Nevin, Hugh Williams oedd enw hwnnw. O hwnnw yn ei fachgendod yn cofio rhyw bregethwr sy'n dod i Fethlem, fatha Dr Owen Evans a hynna, a Herber a hynna. Ac oedd o'n dweud, yr un adag, oedd ap fychan, ac oedd ap fychan yn dipyn o gorffolaeth. Ap fychan yn dod yno i bregethu ar ddwrnod gwaith, ar ei ffordd i Nefyn, i'w gyfarfodi pregethu y Nefyn, a cael menthu casag Hugh Thomas Llwyd Pric i'w gario fo dros Fwlch yr Eifl, drosodd o Drefor, drosodd i Lithfan ffwrdd ag am Nefyn, o gofyn iddo fod yn dipyn o gasag, oedd i fynd yr holl a cario'r fath ddyn. Ond felly oedd hi, dyna ran o'r stori. O diolch i chdi amdani. O, dim o gwbl. A fi rhaid ni ddod nôl i gael straeon y gweddill. Gawn ni weddill. Ie, mae rhywun yn sôn amdano nhw. Dwi'n gwybod bod fi di sôn am Iwan Jones a'i wendid am ddiod. A Jonathan Davies di cadw pres. Dwi'n mysio creu'r argraff chwaith na dyna'r unig beth sy'n mynd â bryd rhywun. Oedd Iwan Jones yn bregethwr hiawr gwldoedd. Oedd Jonathan Davies. A dwi'n meddwl bod na barch dyna'r casgliad dwi'n dod i ddod. O na barch a Jonathan Davies. Dwi'n meddwl bod pobl y Foncwd, dwi'n meddwl bod Sean Owen yn ei alw o'n bob enw, a bod pobl rhyw glosio ato fo, a helpu'r dyn oedd yn cael ei alw'n bob enw. Ond dyna'r hil ddynol. Ond gwysig i'r saint ydy cofio mae'n llestri wedi cracio. Yn union, de. Yn union. Pawb o'n hynny. Pawb o'n hynny. Bod y craciau wahanol yn rhaid. Ie, yn union, de. Mae'n wers bwysig i ni gofio. Mai, yndi. Wrth feddwl am hanesion y gorffennol. Yndi, mai. Diolch yn fawr iawn i chdi. Dim o gwbl. Diolch i ti, de.